מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף ע' עמוד ב'. לאמיר הייבן דף ע' עמוד א' גאנץ אונטן די לעצטע פערצן שורות. אמר מר, רבי אליעזר אומר, נאמר תושב ושכיר בפסח, ונאמר תושב ושכיר בתרומה. דאס הייסט מיר ווייסן אוודאי תרומה קען נאר א כהן עסן. ווען אבער ער איז א כהן, אבער נישט קיין גע'מל'טער כהן, איז די הלכה אז ער מעג נישט עסן קיין תרומה, און אויף דעם האבן געזוכט וואס איז די מקור, האט מען געברענגט שיטת ר' אליעזר, וואס ר' אליעזר זאגט אונז, קוק הער, איך האב דא א שיינע גזירה שווה פאר דיך. ביי פסח זאגט אונז די תורה תושב ושכיר לא יאכל בו. ביי תרומה זאגט אונז די תורה וכל זר לא יאכל קודש, תושב כהן ושכיר לא יאכל קודש. דערמאנט אונז די תורה נאכאמאל, תושב מיט שכיר. און פאר דעם וועל איך דא מאכן א גזירה שווה. מה תושב ושכיר האמור בפסח? אזוי ווי ביי פסח ווייסן מיר דאך, דער וואס קומט עסן קרבן פסח, ערל אסור בו. ווען ער איז א ערל קען ער נישט עסן קיין קרבן פסח. אף תושב ושכיר האמור בתרומה, אזוי אויך ווען די תורה זאגט אונז תושב ושכיר ביי תרומה, זאלסטו וויסן, ערל אסור בו, א ערל קען נישט עסן קיין תרומה. דאס הייסט פון אויבן אויף איז דאס זייער פשוט, און מען באלד אביסל בעסער פארשטיין וויאזוי ארבעט עס. און מען באלד פארשטיין וואס בכלל טייטש תושב, שכיר וואס מיינט עס בכלל. אבער דערווייל לאמיר עס נעמען פאר face value. אונז האבן דא א גזירה שווה, צוויי מאל די זעלבע ווערטער, זאלסטו וויסן די הלכה וואס איך נעם ביי קרבן פסח, וואס די תורה זאגט מיר זייער קלאר דארטן אז איינער וואס איז א ערל טאר נישט עסן קרבן פסח, נעם איך דאס אריבער צו תרומה, און זאלסטו וויסן ביי תרומה אויכעט, ווען דו ביסט איינער וואס איז נישט גע'מל'ט, קיין תרומה מעגסטו נישט גיין עסן. יעצט די גמרא קלערט, ווי אזוי איז אויסגעשטעלט דעם גאנצן גזירה שווה? און אויף דעם זאגט די גמרא, ס'מוז זיין אז ס'איז מופנה. דאס הייסט, ס'מוז זיין אז כ'האב דא ליידיגע ווערטער, אדער בעסער געזאגט איבעריגע ווערטער, און ווען איך האב יעצט די גזירה שווה, לאק איך איין, okay, איך האב טאקע גזירה שווה, אין הכי נמי, ס'איז דא חילוקי דינים צווישן די צוויי ענינים, קרבן פסח קען זיין אין געוויסע זאכן אינגאנצן אנדערש ווי תרומה, נאר וויבאלד ס'איז מופנה, וויבאלד די תורה שרייבט מיר איבעריגע ווערטער, זאגט די תורה קוק אהער, איך האב דא עקסטער אריינגעלייגט איבעריגע ווערטער, ווייל איך וויל דיר זאגן, גיי דא מאכן דעם גזירה שווה, און הייב נישט אן פרעגן קשיות, ווי שטימט די צוויי זאכן צוזאמען? ביי תרומה די הלכה איז אזוי, ביי קרבן פסח איז אזוי, ס'איז בכלל נישט די זעלבע. און פאר דעם זאגט ער זאלסט וויסן ניין ניין ניין, דו ביסט גערעכט, ס'איז דא חילוקים, ס'איז צוויי דינים, ס'איז נישט אין אלעס די זעלבע. אבער איך שרייב עס עקסטער דא אריין און איך לייג איבעריגע ווערטער אריין, ווייל איך וויל דו זאלסט נישט קומען פרעגן די שאלות, נאר וואס איך וויל דו זאלסט גלייבן די גזירה שווה. און פון דעם זאלסטו ארויסנעמען פון דעם דעם דין, אזוי ווי דארטן ביי קרבן פסח א ערל לא יאכל בו, איז אזוי אויך ביי תרומה זאלסטו וויסן איינער וואס איז ערל טאר נישט עסן קיין תרומה. און אויף דעם פארשטייט זיך די גמרא וועט זיך שטעלן, איין מינוט, ס'איז דא אסאך דינים ביי קרבן פסח, אפשר נעם אנדערע דינים אויך אריבער צו תרומה, און דאס גייען מיר יעצט לערנען די קומענדיגע עמוד, אביסל בעסער פארשטיין וואס נעם איך יא אריבער אבער וואס נעם איך נישט אריבער. און פאר דעם זאגט די גמרא, מופנה, די גאנצע גזירה שווה מוז זיין, ס'איז פארוואס ווייל די תורה איז מיר מרמז, דורך דעם וואס איך האב איבעריגע ווערטער, גיי מאכן דעם גזירה שווה. דאי לאו מופנה, ווייל אויב איז דאס נישט מופנה, איכא למיפרך קען איך לייכט אפפרעגן, און איך קען דיר טענה'ן, מה לפסח, שכן חייבין עליו משום פיגול, ונותר, וטמא. ס'איז קלאר דא חילוקים צווישן פסח מיט תרומה. ביי קרבן פסח איז דא אזא מושג ווי פיגול, כ'האב געהאט די פאלשע מחשבה, חוץ למקומו, חוץ לזמנו, אלע זאכן וואס קענען מאכן פיגול. נותר, כ'טאר עס נאר עסן ביז א געוויסע צייט. תרומה, ס'איז א זאך וואס באלאנגט צום כהן, ער קען עס עסן היינט, קען עס עסן א חודש, קען עס עסן ווען ער וויל. אזוי אויך זאלסטו וויסן טמא, ווען דער מענטש עסט עס, די קרבן פסח בשעת ער איז טמא, אז ס'איז געווען בשוגג איז ער חייב חטאת, במזיד וועט זיין כרת, און ממילא איז דא ריזיגע חילוקים צווישן קרבן פסח מיט תרומה. און אויב אזוי זאלסטו מיר גלייך אפשטעלן, וואס דו ווילסט דא מאכן א גזירה שווה צווישן די צוויי זאכן, וואס איז די צושטעל? ס'האט גאנץ אנדערע הלכות. און אויף דעם זאג איך דיר יא ביסט גערעכט טאקע, כ'ווייס ביי קרבן פסח איז דא אזא מושג ווי א קרבן חטאת, כ'ווייס דא אזא מושג ווי כרת, כ'ווייס דאס איז נאר ביי קרבן פסח און טאקע נישט ביי תרומה. דאס איז קלאר אז פיגול און נותר איז בכלל נישט דא ביי תרומה, און אויך ווען ס'קומט צו טומאה, ווען א כהן זאל זיין טמא ווען ער עסט זיין תרומה, אוודאי איז דא מיתה בידי שמים אויף דעם א עונש וועסטו באקומען, אבער נישט קיין חטאת, נישט קיין כרת. און פאר דעם וואלסטו געהאט זייער לייכט צו קענען זאגן, דו ווילסט מיר מאכן א גזירה שווה, ס'איז בכלל נישט צוצושטעלן איינס צום צווייטן. און פאר דעם זאג איך דיר, אה, ווען איך ווייס אבער די תורה זאגט מיר איבעריגע ווערטער, ס'איז מופנה, די תורה זאגט מיר ניין ניין ניין, איך ווייס, איך ווייס, ס'דא ריזיגע חילוקים דא. נאך אלץ וויל איך זאלסטו מאכן דעם גזירה שווה. יעצט קען איך דערהערן, okay, איך הער איך האב קשיות, אבער די תורה הייסט מיר צו מאכן דעם גזירה שווה. so יעצט מוז איך טרעפן, okay, וואס איז דא איבריג טאקע? און אויף דעם זאגט די גמרא באמת ביסטו גערעכט, לא, ביסט טאקע גערעכט, אפנויי מופנה עס איז טאקע דא איבעריגע ווערטער, דאס הייסט די תורה האט מיר טאקע עפעס דא געשריבן וואס איז איבריג, כדי צו לערנען יא, גייען מיר מאכן דעם גזירה שווה. נאר די שאלה איז הי מופנה, וואס דא איז איבריג, און דאס גייען מיר זוכן, פון דעם וואס איך האב דא צוויי פסוקים, דאס הייסט באמת, איך האב די פסוק וואס שטייט ביי קרבן פסח, איך האב די פסוק וואס שטייט ביי תרומה, לאמיר זוכן, ווי קען איך טרעפן דא עפעס איבריג, וועלכע ווערטער דארף איך דא נישט האבן, וואס דורך דעם זע איך קלאר די תורה הייסט מיר, גיי מאכן דעם גזירה שווה. און אויף דעם קלערט די גמרא אזוי, אי דתרומה, אויב ס'איז פון תרומה, דאס הייסט דו טענה'סט, אפשר די ווערטער תושב און שכיר ביי תרומה דאס איז איבריג, אה דו ווייסט וואס איז איבריג, די תורה וויל דיר זאגן גיי מיר מאכן א גזירה שווה. אויף דעם זאגט ער וואס עפעס, מצרך צריכא דאס דארף איך האבן. דתניא אונז האבן דאך געלערנט אזוי, תושב זה קנוי קניין עולם. ווען דו ווילסט וויסן בכלל וואס מיינט די טייטש פון תושב, דאס מיינט איך האב גענומען א עבד, א עבד עברי, א אידישער עבד, און איך האב אים גענומען אלס קניין עולם. ווי מיר ווייסן דאך א נארמאלער מענטש וואס ער גייט ווערן א עבד עברי, מען רעכנט אויס וויפיל יאר דו ביסט צו יובל, און דעמאלס ארבעט ער פאר די יארן. למעשה ער וויל בלייבן לענגער ביי זיין באלעבאס, נעם איך זיין אויער, נרצה מען גייט עס אריינדרילען, און דורך דעם יעצט בלייבט ער זיין עבד ביז צו יובל. דאס מיינט א תושב. שכיר, וואס איז א שכיר? זה קנוי קניין שנים, דער וואס איז נאר געקומען פאר די געוויסע יארן, ביז צו שמיטה, אמאל איז עס זעקס יאר, אמאל איז עס פיר יאר, אמאל דריי, נישט קיין חילוק אבער ביז צו שמיטה קומט ער ארבעטן, און דעמאלטס גייט ער אהיים. און אויף דעם וועסטו אפשר קלערן, ויאמר תושב ואל יאמר שכיר, דו זוכסט עפעס איבריג, דו זוכסט ערגעץ וואס די תורה זאגט דיר, איך לייג דיר עפעס איבריג אריין, כדי דו זאלסט מאכן די גזירה שווה. און ווי וועסטו קומען זאגן כ'האב עפעס איבריג? ווייל יא, ווייל באמת די תורה וואלט נאר געקענט שרייבן תושב, שרייב בכלל נישט דעם שכיר, דער וואס האט זיך נאר פארדינגען פאר געוויסע פאר יארן ביז צו שמיטה, ואני אומר און דורך דעם וואלט איך געקענט זאגן קוק אהער, קנוי קנין עולם, אינו אוכל, מה דאך דער עבד עברי וואס האט זיך פארקויפט צום כהן, און ער איז יעצט דא ביז יובל, זאג איך ניין ניין ניין, איך ווייס דו ביסט שוין דא פאר יארן לאנג גייסטו דא זיין, נאך אלץ ניין ניין ניין, דו טארסט נישט עסן קיין תרומה, איז קנוי קנין שנים לא כל שכן, איז ווען איך קום דא נאר פאר עטליכע יארן, איך קום דא נאר ביז שמיטה, אוודאי און אוודאי וועסטו זאגן אזא מענטש, קענסט נישט עסן תרומה, דו ביסט נישט קיין כהן, דו ביסט אפשר ארבעטער פון א כהן, און וואלסטו ווען געווען א עבד כנעני, וואלסטו אוודאי יא געמעגט עסן תרומה ביים כהן, ווייל דו האסט ווערן קנין כספו, אבער אלס איד מעגסטו נישט. און אפשר האב איך דא דעם ווארט שכיר איז טאקע איבריג, ווייל אז דער שכיר קען נישט עסן קיין תרומה, דער מענטש האט זיך נאר פארדינגט פאר עטליכע יאר אז ער קען נישט עסן קיין תרומה, דאס איז לכאורה פשוט, מה דאך דער תושב וואס איז דא פאר לאנגע יארן, ער קען נישט עסן תרומה, איז אוודאי דער שכיר קען נישט עסן תרומה. און אפשר וועגן דעם זאג איך דיר זאלסט וויסן די ווערטער שכיר איז טאקע איבריג, ס'איז מופנה כדי צו לערנען, גיי מיר מאכן א גזירה שווה. אויף דעם זאגט די גמרא ניין דאס ארבעט נישט. פארוואס? ווייל אילו כן, וואלסטו ווען געזאגט אויף אזאן אופן אז איך דארף נאר האבן דאס ווארט תושב און נישט שכיר, הייתי אומר וואלט איך געזאגט תושב זה קנוי קנין שנים, וואלט איך געזאגט תושב? איך ווייס נישט וואס מיינט טייטש תושב. אה, תושב מיינט איינער וואס האט זיך פארקויפט פאר עטליכע יארן, ביז צו שמיטה, מאקסימום זעקס יארן. אבל קנוי קנין עולם, אבער איינער וואס האט זיך פארקויפט פאר קנין עולם, ס'הייסט ביז יובל, אוודאי אזא מענטש, ער קען יא עסן קודש. און פאר דעם בא שכיר, לייג איך דיר אריין, ניין ניין ניין, זאלסטו וויסן, ווען דו ווילסט וויסן וואס מיינט תושב, די ווארט תושב מיינט, זאג איך דיר, קוק, ליין אביסל ווייטער, שכיר ווייסטו דאך יא וואס ס'מיינט. און מילא אז דו ווייסט אז שכיר מיינט צו זאגן דער וואס האט זיך נאר פארדינגט פאר עטליכע יארן, ולימד על תושב, לערנט ער דיך אויך, אה, וואס מיינט דאס ווארט תושב? וואלט איך נאר געהאט דאס ווארט תושב, וואלט איך נישט געוואוסט וואס מיינט עס וועלכע סארט עבד. איינער ביסטו יובל צו נאר ביסטו שמיטה? שרייב די תורה דאס ווארט שכיר, זאלסטו וויסן ס'איז דא נאך איינער וואס ער איז נאר פארדינגען וואס? אקעגן תושב, פארשטיי איך אז ער איז נאר דער פארדינגען ביז צו שמיטה, פארשטיי איך אז דער אנדערע איז דער וואס איז פארדינגען ביז צו יובל. פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, לערן איך יעצט אויס, אויפן דעם מענטש וואס פארדינגט ביז צו יובל, שאף על פי שקנוי קנין עולם, אינו אוכל, זאלסטו וויסן אז ער קען נישט עסן. און פאר דעם זאג איך דיר, ווען דו זוכסט וואס איז מופנה, האסטו געוואלט זאגן אה די פסוק דארטן ביי תרומה, ס'איז דא איבריגע ווארט דארטן, עפעס איז איבריג דארטן, לאמיר דאס נוצן אז דאס ווייזט אונז, ס'איז מופנה, דו מוזט גיין לערנען דעם גזירה שווה, אויף דעם זאג איך דיר דאס נישט אמת, ס'איז בכלל נישט איבריג, איך דארף האבן תושב, איך דארף האבן שכיר, און ס'וואלט נישט געארבעט איין ווארט אנע די צווייטן. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, דא טרעף איך נישט קיין מופנה. איז לאמיר צוריק גיין צו די, לאמיר זוכן צוריק, וואו זע איך עפעס איבריג, וואס איך זע פון דעם די תורה זאגט מיר, גיי דרש'נען, נעם דא א גזירה שווה און גיי עפעס דרש'נען. און פאר דעם זאגט די גמרא ווייסטו וואס, אלא דפסח מופנה. לאמיר גיין צו פסח, דארטן האב איך איבריגע ווערטער. פארוואס? ווייל די תורה זאגט מיר דארטן, תושב ושכיר לא יאכל בו. וואס דארף איך האבן דארטן די ווערטער תושב ושכיר? אויף דעם טענה'ט די גמרא, האי תושב ושכיר דכתב רחמנא בפסח מאי נינהו? תורה זאגט מיר דארטן, א תושב מיט א שכיר, לא יאכל בו זיי קענען נישט עסן פונעם קרבן פסח. וואס וויל די תורה מיר דא זאגן? אי ניין וועסטו וועלן זאגן תושב ושכיר ממש, מען רעדט דא צום עבד עברי, דו האסט דיך פארקויפט ביז יובל, דו האסט דיך פארקויפט ביז שמיטה, זאלסטו וויסן דו גייסט נישט עסן קיין קרבן פסח. זאגט די גמרא קען דאס דען זיין משום דהוה ליה תושב ושכיר פטור ליה מפסח, וואס ווייל ער איז יעצט א עבד עברי, דאס מאכט אים עפעס פטור פון א קרבן פסח? ער איז יעצט עפעס געווארן אויס מענטש, ער איז געווארן אויס איד? נאך מער ווי דאס והא קיימא לן, גבי תרומה, מען זעט דאך לגבי תרומה דלא אכיל תרומה, ווען ער זאל זיין א עבד עברי פון א כהן קען ער דאך נישט עסן תרומה, אלמא זע איך דאך פון דעם זייער קלאר אז לא קני ליה רביה, אז ער איז נישט קיין שטיק עבד וואס יעצט באלאנגט פשוט צום האר, נאר וואס ער איז א איד און איז געבליבן א איד, און אויב איז ער געבליבן א איד זאגט מיר די תורה וואס? דו איד, דו עבד עברי דו זאלסט נישט עסן קרבן פסח? קען דאך נישט זיין. אלא מאי, די תורה האט דא אריינגעלייגט איבעריגע ווערטער, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, הכי נמי לא קני ליה רביה, אזוי אויך ביי תרומה דער באלעבאס האט נישט איינגעקויפט, ער איז נישט געווארן קיין חפץ פונעם באלעבאס, אזוי אויך לגבי קרבן פסח דער עבד עברי געבליבן א ערליכע איד, און אוודאי א חיוב צו עסן קרבן פסח האט ער, און ער האט גארנישט איינגעלייגט מיט דעם באלעבאס וואס דאס זאל אים געבן א פטור פון נישט וועלן עסן קרבן פסח. און פאר דעם ווען די תורה זאגט מיר די ווערטער תושב ושכיר, קען עס נישט מיינען די תורה זאגט מיר, דו עבד דו האסט דיך פארקויפט, אה, דו האסט נישט קיין חיוב פון קרבן פסח. אלא מאי וואס לאפנויי, נאר די תורה לייגט עס אריין דארטן, תורה וויל דיר זאגן זאלסטו וויסן איך לייג דא אריין איבעריגע ווערטער. פארוואס לייג איך אריין איבעריגע ווערטער? ווייל איך וויל דו זאלסט דא גיין מאכן א גזירה שווה. איך וויל דו זאלסט נעמען זאכן פון דא וואס עס שטייט תושב ושכיר, צו א צווייטן פלאץ וואס עס שטייט דארטן תושב ושכיר, און נעם אריבער דינים וואס שטייט ביי קרבן פסח, און נעם זיי אריבער צו וואו? צו תרומה וואס דארטן שטייט אויך די ווערטער תושב ושכיר, און לערן ארויס, זאלסטו וויסן דינים פון פסח גיי איך אריבער נעמען צו תרומה. וואס? אזוי ווי לגבי די פסח, א ערל קען נישט עסן קרבן פסח, אזוי אויך זאלסטו וויסן ווען ס'קומט צו תרומה, קרבן פסח קענסטו נישט עסן. sorry ווען ס'קומט צו תרומה, אלס ערל קענסטו נישט עסן קיין תרומה. נאר די גמרא טענה'ט ואכתי מופנה מצד אחד הוא. למעשה, ווען איך זוך דא די איבריגע ווערטער טרעף איך עס הייסט נאר ביי קרבן פסח, ס'הייסט נאר איין צד האב איך עפעס איבריג. אבער ושמעינן ליה לרבי אליעזר, רבי אליעזר האט דאך געהאלטן דאמר מופנה מצד אחד למדין, טאקע ווען די תורה שרייבט מיר עפעס א איבריגע ווארט, דאס הייסט ס'איז מופנה אבער ס'איז נאר אויף איין זייט מופנה, מיינט דאס אז איך קען טאקע לערנען דעם גזירה שווה, אבער זאלסטו וויסן, ומשיבין, אבער אויב קען איך עס אפפרעגן, קען איך משיב זיין אויף דעם. משיבין זאלסטו וויסן. דאס הייסט אויב האסטו א אפפרעג דעמאלס די אפפרעג איז valid, און דעמאלס דארפסטו cancel ן די גאנצע גזירה שווה. דאס הייסט, ווען איך האב גארנישט מופנה, האב איך סתם אזוי א פראבלעם. און באמת איז א גאנצע שטיקל גמרא וואס באמת איז נישט אויף דעם פלאץ דא, פונקטליך ווי אזוי און ווען קען איך עס יא דרש'נען און וואס נישט. אבער צו פארשטיין אזוי, ווען איך האב איין זאך מופנה נאר פון איין צד, מיינט עס די תורה זאגט מיר גיי לערן דא גזירה שווה, unless ס'ווערט אפגעפרעגט. נו, דא קען איך עס לייכט אפפרעגן, ווייל איך קען דיר זאגן פיגול, נושא, טומאה דאס זענען אלעס פראבלעמען. און ממילא, לפי רב לעזער וואס ער האט געהאלטן, די מינוט ס'איז נאר מופנה אויף איין צד, קען איך עס אפפרעגן. so ס'איז זייער שיינע ווארט, דו האסט יעצט געטראפן איבעריגע ווערטער ביי קרבן פסח. הערליך שיין. זאגסט מיר okay גיי מאכן א גזירה שווה. אבער ס'איז דאך נאר אויף איין צד, די מינוט ס'איז נאר אויף איין צד מיינט אז איך קען עס אפפרעגן, און איך האב שוין געהאט א גוטע אפפרעג פאר דעם. so לכאורה, ווי ווייס איך יעצט ווייטער אז איך מוז דא מאכן דעם גזירה שווה? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, כיוון דלגופיה לא צריך, וויבאלד די ווערטער דא ביי קרבן פסח דארף איך נישט האבן תושב איך דארף נישט האבן שכיר, איז שדי חד אלמד, נעם איינס און לייג עס אריבער דארטן צו ווי מען דארף עס לערנען, דאס הייסט, נעם די איין ווארט דא, לייג עס אריין ביי אונזערע פאל לייג עס אריין צו תרומה, ושדי חד אמלמד, און לאז איינס ביי פסח, וואס ער איז דער מלמד, ער לערנט אויס. והוה ליה גזירה שווה מופנה משני צדדים, און יעצט וויבאלד כ'האב דא צוויי ווערטער וואס די תורה זאגט מיר איבריג, כ'האב סיי די ווערט תושב, סיי די ווארט שכיר, נעם כאילו איינס ארויס פון דא, לייג עס אריין צו פרשת תרומה, און אויב זאלסטו וויסן יעצט האב איך א גזירה שווה, און פאר דעם זאגט מיר די תורה, גיי דא לערנען, און אפילו דו וועסט טרעפן חילוקים, ס'איז פיין, איך ווייס דו וועסט טרעפן חילוקים, טמא, פיגול, נושא, יא יא ביסט גערעכט, אבער זאלסטו וויסן איך לייג דווקא צוויי ווערטער, לייג איינס אריבער צו דארטן, יעצט האסטו א גוטע גזירה שווה. וועסטו פרעגן תושב ושכיר זענען צוויי פארשידענע ווערטער ווי קען איך גיין מאכן א גזירה שווה? דאס איז ניין, ס'איז ווייטער באותו ענין, ס'איז די זעלבע זאך תושב איז א סארט, די שכיר איז אזא סארט עבד, אבער די געדאנק דערפון, די ווארט, די idea איז די זעלבע זאך. זאגט מיר די תורה זאלסט וויסן איך וויל זאלסט גיין מאכן א גזירה שווה, אפילו ווען דו האסט געטראפן חילוקים, זאלסטו וויסן די גזירה שווה איז א גוטע גזירה שווה. ממילא ווייס איך יעצט זייער קלאר, אזוי ווי קרבן פסח ווייס איך דאך אז א ערל קען נישט עסן קרבן פסח, אזוי אויך ווען עס קומט צו תרומה, זאלסטו וויסן א ערל קען נישט עסן קיין תרומה. איז נאכדעם וואס מען האט יעצט פארשטאנען, okay, ס'איז דא א connection צווישן די צוויי זאכן, און אונז האבן מחליט געווען צו נעמען דעם דין פון ערל ביי פסח, לייג עס יעצט אריין צו תרומה, פרעגט איין מינוט, וואס האסטו ביסט געגאנגען צו דעם? ס'איז נישט דא קיין אנדערע חילוקים? ס'איז נישט דא אנדערע דינים וואס מ'וואלט קענען נעמען פון קרבן פסח און דאס אריבערנעמען צו תרומה? און אויף דעם פרעגט די גמרא אי מה פסח אונן אסור בו, אפשר אזוי ווי ביי קרבן פסח, ווען א מענטש איז א אונן, איינער פון זיינע ז' קרובים זענען געשטארבן אויף יענעם טאג, מעג ער דאך נישט עסן קיין קדשים, מעג ער נישט עסן קרבן פסח, איז אפשר נעם אריבער דעם דין אז א אונן טאר נישט עסן קרבן פסח, און לייג דאס אריבער צו תרומה, און אף תרומה אונן אסור בה, און אזוי אויך לייג עס אריבער צו תרומה, וואס דארט זאלסטו וויסן, א נייע הלכה, א אונן קען נישט עסן קיין תרומה. און מיר ווייסן דאך די הלכה איז נישט אזוי, א אונן מעג יא עסן תרומה, ווי מ'וועט יעצט זען מ'לערנט עס אויס פון א פסוק. אבער דערווייל פרעג איך דיר איין מינוט, אויב connect סטו די צוויי זאכן, ווער האט דיר געזאגט זאלסט אריבערנעמען דעם דין פון ערל, נעם אפשר א צווייטן דין. נעם דעם איסור פון אונן און לייג עס פון פסח אריבער צו תרומה. אמר רבי יוסי בר חנינא, זאגט רבי יוסי בר חנינא, ניין דאס קען איך נישט טון, אמר קרא די תורה זאגט אונז, זאלסטו וויסן וכל זר. דאס הייסט אז מען קוקט דארט אין פסוק י ג, שטייט דארט נאכאמאל וכל זר לא יאכל בו, סאו האבן שוין געהאט דעם וכל זר אין פסוק י, יעצט ברענגט עס נאכאמאל אין פסוק י ג. פארוואס דארף די תורה מיר איבער'חזר'ן וכל זר לא יאכל בו? נאר לערן איך פון דעם, זרות אמרתי לך, אז דווקא ווען דו ביסט א זר, דווקא ווען דו ביסט איינער וואס איז נישט קיין כהן, דעמאלס האסטו א פראבלעם מיט תרומה, אבער ולא אנינות, ווען דו ביסט אין א מצב פון אנינות, דאס פסל'ט דיך נישט פון גיין עסן תרומה. דו מעגסט עסן תרומה. און ממילא זאג איך דיר קוק אהער. איך האב טאקע פון איין צד, כ'האב דא א גזירה שווה וואס זאגט דיר גיי נעם עפעס א איסור פון פסח לייג עס אריין צו תרומה. פון די אנדערע זייט זאגט מיר די תורה וכל זר לא יאכל בו, איך גיי דא עפעס איינעם מתיר זיין, ער מעג יא עסן תרומה. so האב איך גענומען דעם וכל זר געזאגט, דו ווייסט ווער מעג עסן תרומה? דאס איז די אונן. דו ווייסט וועלכע איסור איך נעם אריבער פון פסח אריבער צו תרומה? דאס איז דער דער וואס איז נישט גע'מל'ט. אויף דעם פרעגט די גמרא, איין מינוט. אימא ולא ערלות, אז דו זאגסט מיר יעצט וכל זר, ברענגט מיר עפעס איינער וואס מעג יא עסן תרומה, אפשר זאג okay איינער וואס איז א ערל, דער ערל אין הכי נמי אויף אנדערע פלעצער האט א פראבלעם, דא וויל איך דיר זאגן וכל זר לא יאכל בו, דו ביסט דאך א כהן פארט, נאר דו ביסט א ערל, אה דו מעגסט יא עסן. אויף דעם זאגט די גמרא ניין דאס קען נישט זיין, הא כתיב תושב ושכיר, אונז האבן דאך למעשה די גזירה שווה פון תושב מיט שכיר, און פאר דעם אז איך האב די גזירה שווה פון תושב מיט שכיר, אויב אזוי קומט אויס זאגט מיר דאך די תורה דארטן ניין נעם עס פון פסח אזוי ווי דארטן די ערל קען נישט עסן דא אויכעט נישט. און פאר דעם פרעגט די גמרא די פשוטע קשיא מה ראית? וואס האסטו מחליט געווען צו זאגן אזוי? איך דארף נעמען איסור פון פסח? לאמיר נעמען ערל, לאמיר דאס אריבער נעמען פון פסח אריבער צו תרומה. אה וכל זר איך דארף איינעם גיין מתיר זיין? ער מעג יא? לאמיר מאכן דעם אונן. אפשר מאך פארקערט. וכל זר זאגט מיר זאלסטו וויסן ערל, דו ביסט מותר צו עסן. גזירה שווה וואס זאגט מיר עפעס נישט? אה איינער וואס איז א אונן. so ווער זאגט דיך וועלכע סדר מען דארף עס מאכן? און אויף דעם ענטפערט די גמרא מסתבר ערלות הוה ליה לרבויי, ס'איז מער מסתבר אז ערלות, די ערל, דעם דין נעם איך פון פסח און איך לייג עס אלס איסור ביי תרומה, פארוואס? שכן מחוסר מעשה, דארטן איז עס מחוסר מעשה, דאס הייסט איך מוז עפעס טון, ס'איז אסאך מער חמור'דיג ערלות, כדי צו קענען איינעם מאכן אויס ערל, דארף איך טון א מעשה, איך דארף אים גיין מל'ן, און מעשה בגופו איז א זאך וואס א מענטש דארף מאכן אויפן גוף אליינס, ועונש כרת, ס'איז א עונש כרת. וישנו לפני הדיבור, די מצוה פון מילה איז שוין געגעבן געווארן צו אברהם אבינו פאר מתן תורה, און מילת זכריו ועבדיו מעכבת, דין פון מילה, ווען איך האב מיינע עבדים, צו מענטשן ביי מיר אין שטוב וואס זענען נישט גע'מל'ט, מאכט עס א פראבלעם פאר מיך עסן קרבן פסח. אין אנדערע ווערטער, מצוות מילה איז א חמור'דיגע מצוה. קעגן גיין אנינות נעמען איז עס אסאך מער חמור'דיג. און מילא זאג איך דיר ביסטו גערעכט טאקע. פון איין זייט האב איך די מצוה, פון איין זייט זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, א גזירה שווה עפעס איז אסור בתרומה. פון די אנדערע זייט זעה איך עפעס איז מותר בתרומה וכל זר. אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן ווען דו זוכסט דעם איסור איז מער מסתבר צו נעמען א חמור'דיגע זאך ווי מילה וואס האט די אלע פינף מעלות און דאס לייגן דאס איז די וואס דאס איז וואס איז איסור אז ס'פעלט דאס איז דאס אסור ווי נעמען עפעס א שוואכע זאך ווי נאר אנינות און זאגן אה דאס איז די איסור מה שאין כן די חמור'דיגע די מילה אה דאס איז okay. פרעגט די גמרא ווער זאגט? אדרבה, אנינות הוה ליה לרבויי, אפשר פארקערט וואלסטו געדארפט זאגן אנינות, דאס איז דאס וואס איז אסור, דאס וויל די תורה זאגן זאלסטו וויסן, איך האב דא גזירה שווה צו גיין אסר'ן, שכן ישנו בכל שעה. אנינות איז א זאך וואס קען געשען א גאנץ לעבן. וועם דו זאלסט נאר פון דיינע זיין קרובים, עס קען געשען נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל. מצוות מילה, האסט עס איינמאל געמאכט, ביסטו מסודר. ונהגת באנשים ונשים, מצוות מילה פארשטייט זיך נאר ביי די מענער. אנינות קען געשען ביי יעדעם איינעם. ואין בידו לתקן את עצמו. מצוות מילה, גיי עס מאכן די מצוה האסטו מתקן געווען די גאנצע זאך. דא, איך קען גארנישט טון אוועקצונעמען די אנינות, די צייט דארף אדורכגיין דעמאלס בין איך אויס אונן. ס'קומט פון זיך אליין ס'גייט פון זיך אליין. אפשר הייסט עס דא עפעס א מער חומר אין דעם, אפשר איז דאס עפעס א heavier זאל מען זאגן עפעס א מער חמור'דיגע זאך, און פארדעם אפשר פאסט דאס מ'זאל עס אסר'ן ביי תרומה. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, הנך נפישין. למעשה, ווען דו קוקסט, לייגסט אויפן וואגשאל, וואס איז מער א חמור'דיגע זאך? מילה אדער אונן? זעסט אוודאי די מילה איז, עס האט פינף זאכן, מה שאין כן די אונן האט נאר די דריי זאכן, פארדעם זאלסטו וויסן, ווען פון איין זייט דארף איך גיין אסר'ן עפעס א געוויסע זאך ביי תרומה, פון די אנדערע זייט דארף איך גיין עפעס מתיר זיין ביי תרומה, וועל איך ענדערש נעמען די מער חמור'דיגע זאך און זאגן אז ס'פעלט דיר די חמור'דיגע זאך, אסור. אה, עפעס דארף איך מתיר זיין? די לייכטערע זאך. וואס די לייכטערע זאך? אז אנינות. בשעת ביסטו אונן, מעגסטו גיין עסן תרומה. און דאס טאקע יעצט לערן איך ארויס דארטן פונעם פסוק. תורה זאגט מיר וכל זר, איינער איז מותר, יא, ביסט גערעכט דאס איז די אונן. תורה זאגט מיר איינער איז אסור, פארוואס איך האב א גזירה שווה, דאס איז די מער חמור'דיגע זאך, דאס איז די מילה, דער וואס איז נישט גע'מל'ט, ער איז אסור צו גיין עסן תרומה. רבא אמר, רבא געבט א צווייטן מהלך, דו ווייסט פארוואס איך האב געטשוזט די ערל אז ער מעג נישט עסן תרומה, מה שאין כן די אונן מעג יא עסן? דאס איז זייער פשוט, בלא הנך נפישין נמי לא מצית אמרת, איך דארף נישט קומען זאגן אה ווייל דאס איז מער חמור'דיג דאס האט פינף דאס האט ווייניגער חומרות אין זיך, נישט דאס די ווארט, נאר שבקינן ערלות דכתיב בגופיה דפסח, וילפינן אנינות מפסח, דפסח גופיה ממעשר גמרינן. זאגט ער logically, איך דארף דאך עפעס נעמען פון פסח, ווייל איך האב א גזירה שווה. איז לאמיר זוכן וואס גיי איך נעמען ביי פסח וואס איך גיי אריבערפירן צו תרומה. איז מער מסתבר איך זאל נעמען ערלות וואס די תורה זאגט מיר קלאר ביי קרבן פסח, א ערל טאר עס נישט עסן, א קלארע זאך א פסוק וואס שטייט דארטן ביי פסח, נעם דאס און פיר עס אריבער ביי תרומה אויכעט. ווי גיין זאגן אנינות וואס איז אסור ביי קרבן פסח? אויף ווי ווייס איך אז ס'איז אסור ביי קרבן פסח? ווייל איך לערן עס ארויס פון פון מעשר שני, וואס דארטן זאגט מען דאך לא אכלתי ממנו בעוני. דאס הייסט אזוי, ביי קרבן פסח אז איך טאר נישט עסן ביי אנינות, איז גארנישט אזוי פשוט. שטייט באמת נישט אזוי קלאר. איך לערן עס ארויס פון קל וחומר פון מעשר שני. so דארפסטו האבן אזוי, מעשר שני לערנט צו קרבן פסח, און פון קרבן פסח לערן איך עס אריבער צו תרומה. מאכט נישט קיין sense, ווייל ענדערש זאל איך נעמען א זאך וואס שטייט קלאר ביי קרבן פסח און זאגן אה, דא שטייט קלאר ביי קרבן פסח, לאמיר עס אריבערפירן צו תרומה. און פאר דעם זאגט ער ס'איז פשוט אסאך מער מסתבר, און דאס איז די סיבה ווען איך האב גע'אסר'ט עפעס, האב איך גע'אסר'ט ערלות וואס דאס ווערט קלאר גע'אסר'ט ביי קרבן פסח, און איך האב נישט געפירט אריין עפעס אנינות וואס קומט פון מעשר שני אריבער צו קרבן פסח און דאס שפעטער אריבערנעמען צו תרומה, וואס דאס איז שוין אסאך צו ווייט, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, ס'איז מסתבר און ס'איז אסאך מער קלאר צו נעמען ערלות, דאס איז וואס איז אסור, מה שאין כן אנינות, דאס קומט די תורה דיר מתיר צו זיין. די גמרא גייט יעצט ווייטער און די גמרא פרעגט okay, דו ווייסט וואס זעמיר האלבוועגס מסודר, דאס הייסט אזוי, אונז האבן אונזער גזירה שווה, גזירה שווה זאגט מיר זאלסטו וויסן, ערלות ביי קרבן פסח איז א פראבלעם, איך נעם אריבער דעם פראבלעם זאלסטו וויסן ביי תרומה טוט עס אויך זיין א פראבלעם, פיין זעמיר מסודר מיט דעם. זאלסטו נעמען אנינות? ניין ניין ניין, touch נישט אנינות, אנינות איז א צווייטע זאך אינגאנצן לאז אפ, ביי תרומה איז דאס יא מותר. נאר פרעגט די גמרא איין מינוט, אפשר איז דא אנדערע זאכן ביי קרבן פסח וואס איך זאל אריבער נעמען פון קרבן פסח און זאגן איין מינוט, קוק, ביי קרבן פסח איז די הלכה אזוי, ביי תרומה וועט אויך זיין אזוי. און פון דעם פרעגט די גמרא, אי מה פסח מילת זכריו ועבדיו מעכבת, אזוי ווי ביי קרבן פסח די הלכה איז, עס שטייט אין פסוק, אז ווען איך האב ביי מיך אינדערהיים א קינד, צו א עבד וואס מען דארף נאך מל'ען, איז איך אלס באלעבאס דערווייל מעג איך נישט עסן קיין קרבן פסח ביז ווילאנג זיי זענען גע'מל'ט. איז אפשר די זעלבע הלכה איז אויכעט נישט נאר ביי קרבן פסח, נאר אף בתרומה מילת זכריו ועבדיו מעכבת. נעם אפשר איבער דעם דין, און זאלסט וויסן ווען פאר דו גייסט עסן תרומה, זיי בודק, יעדער איז דא א גע'מל'טע? ס'פעלט איינעם וואס מ'דארף נאך גיין מל'ען, און טאמער יא קען איך נישט עסן קיין תרומה, אפשר דארף איך טון די זעלבע זאך. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, אמר קרא, די תורה זאגט אונז, ומלתה אותו אז יאכל בו, ביי קרבן פסח שטייט, דו זאלסט אים גיין מל'ען, און דעמאלס אז יאכל בו, און אויף דעם דרשן איך פונעם בו, מילת זכריו ועבדיו מעכבת בו, דווקא דא, ווי דא, מלאכול בפסח פון עסן קרבן פסח, ואין מילת זכריו ועבדיו מעכבת בתרומה, מה שאין כן ווען ס'קומט צו תרומה, דארטן קוק איך נישט אז זענען די זכרים ביי דיך אינדערהיים גע'מל'עט, זענען דיינע עבדים גע'מל'עט, ס'איז נאר בו, ס'איז נאר ביי קרבן פסח, ביי אנדערע פלעצער האסט נישט די הלכה. פרעגט די גמרא אי הכי אויב אזוי, אימא, קוק אן, די פסוק זאגט אונז, כל ערל לא יאכל בו, תורה זאגט אונז דאך ביי ערלות, האסטו מיר פריער געדרשנט א גאנצע גזירה שווה פון פסח, נעם עס אריבער צו תרומה, א ערל קען נישט עסן קיין תרומה, ווי ווייס איך פון קרבן פסח? אבער איין מינוט, אין פסוק שטייט דארט נאך וכל ערל לא יאכל בו, און אויב האסט מיר יעצט געדרשנט בו אינו אוכל, קען איך דאך דרשנ'ען ווייטער אז דווקא בו אינו אוכל דווקא ביי קרבן פסח, ווען דו ביסט נישט גע'מל'ט האסטו א פראבלעם, אבל אוכל הוא בתרומה, אבער ביי תרומה איז יא okay, און אפילו ביסט נישט גע'מל'ט מעג איך עסן תרומה. אויב די בו לערנט מיר אז ס'איז limited נאר צו דעם, ווי קענסטו אנהייבן צו מאכן גזירה שוות און אריבערנעמען? ניין, די תורה זאגט מיר בו, בו מיינט האלט עס ביי קרבן פסח און נעם עס נישט אריבער. אויף דעם זאגט די גמרא, יא, ביסט גערעכט טאקע נארמאל הייסט בו הייסט טאקע האלט עס locally, נעם עס נישט אריבער. נאר דא כתיב תושב ושכיר, דא למעשה האבן דאך א גזירה שווה, און ווי מיר ווייסן דאך ס'איז מופנה, דאס הייסט די תורה זאגט מיר דאך זייער קלאר תושב ושכיר, זאגט מיר די תורה איין מינוט, איך ווייס איך האב געשריבן בו, איך ווייס, אבער דא זאגט אנדערש, דא האסטו א גזירה שווה צו דרש'נען. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, ומה ראית? stop stop stop. אז פון איין זייט האב איך בו, וואס בו מיינט האלט עס local, פון אנדערע זייט האב איך תושב ושכיר זאגט ער נעם אריבער. האסטו מחליט געווען קוק אהער. יענעמס עבדים, יענעמס מענטשן ביי זיך אינדערהיים זיי האבן זיך נאכנישט גע'מל'ט, און פארדעם קען מען נישט עסן קרבן פסח, בו, דאס וועסטו האלטן ביי קרבן פסח. וואס עס שטייט אז דו ביסט נישט גע'מל'ט מעגסט נישט עסן קרבן פסח, און פאר דעם אז דו ביסט נישט גע'מל'ט מעגסט נישט עסן תרומה, אה דאס נעם אריבער האסט דא א גזירה שווה. ווער האט מחליט געווען וואס אריבער צו נעמען און וואס לאזן? און אויף דעם וועט די גמרא ענטפערן דעם פריערדיגע תירוץ, מסתבר אז אז ערלות דגופיה הוה ליה לרבויי, ערלות וואס ער אליינס איז נאך א ערל, דאס איז אסאך מער חמור'דיג ווי יענער וואס איז נאכנישט גע'מל'ט, זיינע קינד וואס איז נאכנישט גע'מל'ט, זיינע עבדים וואס זענען נאכנישט גע'מל'ט. שכן מעשה בגופו, ווייל זיך אליין צו מל'ן איז א פראבלעם, ער דארף ס'איז בגופו, ס'איז מער חמור'דיג, און וענוש כרת, און אז ער וועט עס נישט טון איז ער חייב כרת אויף דעם. מה שאין כן, מיינע עבדים נישט גע'מל'ט, מיין קינד נישט גע'מל'ט, נישט מיין גוף, און ס'נישט מיין כרת אויכעט נישט. און פאר דעם דו האסט א choice, וואס גיי איך יעצט אריבערנעמען דורך דעם וואס איך האב די גזירה שווה? זאל איך אריבערנעמען די ערלות פון זיך אליינס, אדער יענער וואס עס דרייט זיך ביי מיך אין שטוב? איז אוודאי וועל איך נעמען מיינס, אבער דאס איז אסאך מער חמור'דיג. פרעגט די גמרא ניין, אדרבה, מילא אז זכריו ועבדיו הוה ליה לרבויי, אפשר דאס וואלט געדארפט זיין אז דאס איז אסור און דאס שפעטער אריבערנעמען צו צו תרומה, שכן ישנו בכל שעה, ווייל למעשה עס האט אויך א חומרא אין זיך. זיך אליינס מל'ן, די מינוט האסט עס געמאכט פארן לעבן ביסטו יעצט מסודר. מל'ן יענעם קען אויפקומען עטליכע מאל, כ'קען האבן נאך קינדער, כ'קען קויפן נאך עבדים, מילא אפשר קוק איך אויף די חומרא אז ס'קען אנקומען בכל שעה, און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, הנך נפישין, למעשה האט עס אסאך מער חומרות, דאס הייסט, אליינס ערלות האט מער חומרות, ס'איז בגופו, ס'איז בכרת, און פון דעם איז מסתבר מער אז איך נעם דאס אריבער, און תורה זאגט מיר, כ'האב א גזירה שווה, נעם עפעס אריבער, זאלסטו וויסן אוודאי נעם איך אריבער דעם דין פון ערלות, ווען איך אליינס בין ערל, אזוי ווי קרבן פסח קען איך נישט עסן, אזוי אויך תרומה קען איך נישט עסן. ואיבעית אימא, דו ווילסט וועל איך דיר געבן נאך א תירוץ, בלא הנך נפישין נמי לא מצית אמרת. לאז אפ דאס איז מער חמור'דיג ווייל ס'ציילט מער ס'איז מער פראבלעמען גופו כרת, ניין כ'האב א צווייטן אסאך א בעסערן תירוץ. ווייל מי איכא מידי דערלות דגופיה לא מעכבא ביה און ערלות דאחרינא מעכבא ביה. פשוט. טראכט אריין אין דעם. וואס וועסטו זאגן? ס'קומט צו תרומה, דעם דין אז איך אליינס מוז זיין א ערל, אה, ס'מאכט נישט אויס, איך קען זיין ערל, מיינע עבדים מיינע קינדער קענען נישט זיין קיין ערל. האט עס עפעס קאפ און מח? מאכט עס sense? יענע יענער טאר נישט זיין קיין ערל, דאס הייסט איך קען נישט עסן פאר מיינע עבדים, פאר מיינע קינדער זענען גע'מל'ט, יא דאס איז א פראבלעם, איך בין נישט גע'מל'ט? אה, וועם שטערט עס? קען דאך נישט זיין. און ממילא זאג איך דיר זייער פשוט, אז איך מוז איינעם אריבערפירן, אדער זיך אליינס, ווי פסח, אז איך בין נישט גע'מל'ט מעג איך נישט עסן קיין פסח, אדער אז מיינע עבדים מיינע קינדער זענען נישט גע'מל'ט, איז אוודאי וועל איך אריבערנעמען דעם דין אז איך בין נישט גע'מל'ט, קען איך נישט עסן קרבן פסח, קען איך אויך נישט עסן קיין תרומה. ממילא ווען תורה זאגט מיר תושב ושכיר, האב איך מיין גזירה שווה. וואס די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן נעם עפעס אריבער, וואס נעם איך אריבער? פארשטייט זיך אז איך, ווען איך בין נישט מסודר, אין אזא פאל זאלסטו וויסן קענסט נישט עסן קרבן פסח. יענער איז נישט מסודר, אויף דעם שטייט בו, לאז דאס דארטן, און פאר דעם זאלסטו וויסן זעמיר יעצט מסודר. דארף די גמרא ווייטער גיין איין מינוט, ביי ערלות שטייט אויכעט בו, דארף מען עס גיין מסדר זיין, למעשה האט זי געשריבן דארטן די בו, וואס לערן איך פון דעם? דאס וועלן מיר זעהן אם ירצה השם די קומענדיגע שיעור.